Шул бүркеттә егет батыр бул, тайганыңда таян халкыңа, яуда арысландай ажгырып, ян аямай ташлан душманга. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب يا كريم bu mübarek günde 1415 Hicri yıldan Muharrem ayının 1. günde bu mübarek batırımız salavat Yulay kardeşimizin Tuğan avlunun urunda bu mübarek bayram günde bu mübarek saatte Allah Teala ve Tebareke Hazretlerinin büyük ve mukaddes kitabı Kur'an-ı Kerim ayet-i kerimelerin Kur'an-ı Kerim surelerini okunuq. Ya Rabbi ya Kerim bu kılmış Kur'an-ı Kerim nuruna bu yerler bizi nurlandırgayının. Bu kılmış Kur'an-ı Kerim bereketine bu yerlerge hayırlı bereketler katırgayının. Bu mübarek Kur'an-ı Kerim rahmetinden bu yerde yaşayan halkımızga özünün rahmetini halgayının. Bu mübarek saatte okulmuş Kur'an-ı Kerim'in savabın büyük batırımız Salat Yulay'dan ruhlarına işte bir ruhlarına şat kılgayının. Ya Rabbi Ekim onun atahı Yulay Adnali'nin ruhlarına işte bir ruhlarına şat kılgayının. Ya Rabbi Ekim şulay salavatından birge yavda katnaşıp halkımızın azatlığı için başların kanlarını tükken kardeşlerimizge hem Salavat Yulay'dan başlap bugün günge hatlı halkımızın azatlığı için kurban bulgan barsa kardeşlerin ruhlarına başlayız. Ya Rabbi Kerim bu mübarek saatte bu mübarek urunda halkımızın büyük yazıçları hem büyük şahısları yıldı. Ya Rabbi Kerim bu yazıçlarımızga Salavat Yulay'dan ruhun devam ettirip hayırlı eserler yadırga, halkımızı terbiyele turgan izgi kitaplar yadırga, hem halkımızga Salavat Yulay'dan ruhun yetkiri için hizmet etirgen nasip etkeyinin. Ya Rabbi Kerim bu yerde Salavat Yulayf şekilli yine yaşlarımızı nasip etkeyinin. Ballarımızın şul ruhta terbiyelenip kilesek tele milletimizi, halkımızı azatlık için hayırlı hizmetler görgen nasip etkeyinin. Ya Rabbi Kerim bu nadı mübarek kılgayının, bu nadı tınız kılgayının, hem burunda yine hem salavatla okşanan sabilerin usulü nasip etkeyinin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك. Zamanalar bulgan ilgari, bulgan ildin batır uldarı. Boş yetmezlik işler işlegenler, büte
галәм білген оларды. Өмір бойы жүріп яударда, жейған олар ханһыз достарды. Енген олар бик көп батырдарды, қырған олар ханһыз дұшманды. Қорқмағандар сиқырсынан, аждаһалай усал яуыздан. Жен пәридің мәкір хәйләһенән жылан сәсә тұрған ағудан. Рухым күтәрілді, минең дә, ярләнем мин дә атымды. Дошман сафын тармар итергә, изге яуға уқтай атылдым. Мин қираттым дошман сафтарын, 300 дошман hücum иттеләр. Бик күптәре аяк астында кәүдәләрен тупрак иттеләр. Явыз дошман явы исенән атым алып сыктым акланга. Акландагы йылга ситендә ултырып, тәсбих әйтеп Аллага, изге яуга тагы барам мин. Азатлык һәм шөһрәт табам мин. Салават арияһын башкара Хамидулла Ишболдин. Батыр туа бүйік халықта. Батырдарын данлаган ил барын, иленең данын күтәргән батырдар булганын, зиһен нуры менән бадыкландырып, күңел йылыһына сорнайык. Әбел районының Тақыр авылынан
Садыкова Василя Зайнулла кызы. Рахмет егер Василя апай. Һаумыһығыҙ, салаваттар, бик күп йыйылдык ҡунаҡтар. Ҡыуанышып беҙ ҡайтырбыҙ, һыбай менеп тулпар аттар. Һиңә 240 йәш шатланышып килдек ҡотлап. Һин тереһең, үлемһеҙһең, беҙҙең менән бергә мотлаҡ. Вәлиди туғандың бөгөн әйткән һүҙендә хаҡлыҡ. Ырыуым Аҡтамыр ише һис бер ҡормаҫ башҡорт. Салауаттар, Вәлидиләр, Кусимовтар күп тыуыр. Яуҙа ҡайнаша һынаша, ир ҡорона ир тулар. Иншалла берҙән булһаҡ, нигеҙебеҙ нығыныр. Бик күп милләт урын тапҡан, Уралымда һыйыныр.
Аргаяш районы Селеб өлкәһенең Ак тирмәһендә тирмәләрнең хуҗалары Яраткол акционерлар җәмгыятенең рәис урынбасары Айвар Харис улы, Әрәлә Сәфиттин кызы һәм Сәйдә апай Аргаяш халык театрының режиссеры. Һезгә мин шундай һорау бирергә теләйм. Ниндәй теләктәр белән килдегез, нимә күрергә теләнегез һәм теләгегезгә ирештегезме? Biz özümüzün Başkurt bulğaz. Biz özümüzün Başkurt bulğaz. Başkurt yürəgi Işışınday dur bayramğa, Salavat Yulayevqa 240 yaş bayramına Sitte qalağı kilməni. Bayramda qatnaşıb, özümüzді көрһәтеп, Башқұртстан халқын көріп, bayramda қараға келдік. Йөрәктәр бик күтәренке, bayram бик матур үтә. Теләгегезгә ирештек дип уйлайм. Bayram турында һез газет журналлардан укып белдегезме, әллә кайдан белдегез? Газет журналдардан инде ел буе язылала. Башкортстан газет журналын алдырабыз. Мәктәптәрдә дә семьялала, күп кенә семьяла авылда. Ягъни Башкортстан белән бәйләнештәр Аллага шөкер инде. Аллага шөкер әле көндәрдә бик зур бәйләнештәр бара. Һеҙҙең өсөн йырлайбыҙ беҙ, йырҙарҙың аҫылдарын тей, апайлы һеңлеле кескәй, Венера менән Элиза. Элиза менән Венера һәм уларҙың атаһы Рәмил Заһретдинов Силәбе өлкәһе Аргаяш районы Дәрвиш ауылынан. Акционерҙарҙың Салауат Юлаев исемендәге йәмғиәтенән. Халык ижады конкурсы лауреаттары. Башкаралар Әнвәр Шафиқов һәм Исхаков Илһам.
Тирмәләр борынгы ата-бабаларыбызның яйләүдәге торлыгы. Улар бер үк вакытта халкыбызның нескә заугын, маһирлыгын күрәтә. Халыктың ошы хыдаттарын онытмак икән. Киемен дә, турлагын да, көнкүрештәге һәр нәмәне югары зауык белән эшләгән борынгылар. Уларның усталыгына хоклану, заугын баһалау аз. Бүгенге кешеләргә үҙебездә шундай сифаттарҙы тәрбиәләргә тейешбеҙ. Бына шуға күрә лә был оло байрамда иң матур тирмәне асыҡлау маҡсатынан конкурс үткәрелде. Милли кейемдәр күргәҙмәһе иһә халыҡтың борондан матурлыҡты бик нескә тойоуы, шул матурлыҡты ижад итеү һәм был ижадта айырым кешеләр генә түгел, ә һәр кемдең, һәр ғаиләнең ҡатнашыуы тураһында һөйләй. Шуны әйтергә кәрәк. Бында күңелгә ятмаған, ҡараштарҙы иркәләмәгән бер генә тирмә лә юҡ. Һәр ҡайһыһы үҙенсә матур. Ә бына Баймаҡ районының Темәс ауылынан килтерелгән тирмә иғтибарҙы айырыуса йәлеп итә. Шуға күрә лә унда инеүселәр, биҙәлеше менән һоҡланыусылар ифрат күп булды. Был тирмәнең хужабикәһе Ғәлиә Санъярова. Талапсан жюри ошо тирмәне иң матур, иң зауҡлы, иң күркәм тип тапты. Ғәлиә Санъярованың беренсе урынға лайыҡ булыуы хатта бик ғәҙәти ҙә ине. Сөнки йәйге торлаҡты халыҡтың зауығына тап килтереп биҙәүе, боронғо оҫталарҙың маһирлығын үҙләштереп йыһаздар эшләүе, шуның менән замандаштарын һоҡландырыу һәләте күптән билдәле. Санъярова Ғәлиә Тимербулат ҡыҙы 1928 йылғы Темәс ауылынан килгән. Ғәлиә апай, мына минең ишетеүемсә, ошо тирмәнең үҙенән алып эсендәге бөтә булған йыһазы һеҙҙең ҡул менән эшләнгән, шулаймы? Шулай. Ошо тирмәнең эсендә бөтә генә нәмә булған, нәмә сигелгәнме, анау ҡул эштәре, селтәр, ҡашмау, сәсмәү, идеү, ана ирҙәрҙең эс кейеме, күлдәге, әбейҙәрҙең бөтәһендә үҙ көсөм белән эшләнем. Сигелгән нәмәләр дә үҙемдеке, тегелгәндәре лә үҙемдеке. Мына буйырған, арҡыры юрған, мына сиргетыштар, бөтәһе лә үҙем эшкәрткән эштәр булар, ҡул эштәре үҙемдең. Үҙемдең ниндәй генә хәлемдән килгән нәмәне лә үҙем эшкәртергә уйлаһам, биш эшкәртәм. Мына ана идеүме, ана торған күлдәктәр, хәҙер мин 4 камзул, 4 күлдәк кейберем хәҙер. Үҙемдеке. Ошо ана торған күлдәктәр, мына үҙем белән йөргән хатындарға ла үҙемдән нихемде кейдерәм. Шулар минең кейемем белән йөрөй. Ҡайныһы, мында икәүгә кейдердем. Тирмәнең кейеҙенең хатлы үҙегеҙ эшләгәнегеҙ бит әле. Тирмәнең кейеҙе минеке түгел, уны алдап әйтәлмәйем, был тирмәнең үҙе нейһе. Тирмәнең үҙенең кейеҙе, был ҡаҙаҡ остандан алдырылған. Мына эсендәге балаҫтар, мына ошо түшелгән, мына йыйылған, олар минеке, ана таштағы олар минеке, яңы һуғып ятҡан балаҫта башланған минеке, кейеҙгә әҙерләп һалғанда минеке, ана сыуал эшләнем, ананда үҙем ҡул көсө инде ул шылдырып алып береү белән, кәнишне балсығы бөттө инде аның, кирелеп, сколько километр ерҙән килеп, шулай баһала ниһен генә күренһен тип кенә эп килдек. Һеҙ бындай тирмәне былай йыһазлаған өсөн күп тапҡырҙар беренсе урындар алғанығыҙ шикелле олоғына байрамдарҙа. Был районда 10 тапҡыр алдым беренселекте. Район буйынса 10 тапҡыр алдым. Райондан хәҙер Уфаға эләктем. 87-нче йыл беренселекте алып. Шунан анда 30 тирмә араһында беренселекте алып, Уфаға эләгеп, Уфала 8 район араһында беренселекте алып, 87-нче йыл тоже. Шунан Мәскәүгә киттем. Уфаға
Май айында бардық. Мәскәүдә лә беренче урын алып кайттым. Мәскәүдә беренчелекте урынды алып, Францияга элеккенем. Но Францияга барган мен баягы ней, эдрак авырыгын карагас, барман. Азатлык, ирек, рух. Салаваттың милләттәшләрен ныклы рухлы, азатлык хыюсы, хынмас рухлы улдарын Рәсәй патшалыгы хөргүндәргә ебәргән. Оскан, аткан, баштарын кистергән, усактарда яндырган. Әмма халык бер касанда теленә, диненә, үзенең булмышына хыянат итмәгән. Байрам мәлендә был хакта айрылса горурлык белән уйланабыз. Әмма күңелдәрдә байрам кайфы тотышлай биләгәндә лә, йөрәктәр ниткән әйберләр бар. Бүгенге бездә халкыбызның рухын һындыручы, киләсәген зәгыйфләүче, булмышын юк итүче күренешләргә хуш күңелле калу мөмкин түгел. Кешенең рухын агылмаучы, тарихи тамырын корытучы, яшәүнең мәгънәһен юкка сыгаручы эскелек таралган. Шулай да рух сафлыгын хаклаган, яшәү ямен аңлаган, гомерен кадерен белгәннәр җитәрлек. Салават Юлаев көннәренә Баймак районыннан 6 тифтәләп кеше килгән. Мен әле аларның итәкчеләре белән районның һәм каланың администрация башлыгы урынбасары Шәфкать Гали улы Тутаев, Салават колхозы рәисе Ирек Нигъмәт улы Бикметов һәм Һәүнәк совхозы директоры Иршат Хәмит улы Сиддиков белән җәшеп торам. Һеҙгә бер һорау. Салават рухы бүгенге көндә һеҙҙең өсөн нәмә аңлата? Мин уйлайым, без бөтәбездә, бөтә милләт, бөтә Башкортстан халкы рухи яктан асыккан хәзер. Менә шунда килеп, тоенып, каруланып, көч салып, бер-беребезне күреп, осрашып кайтырга тиешбез. Салават рухын аякка бастырыр өчен безнең халыкка янаган бер зур насар көч бар, ул эскелек. Шу эскелектән без халыкты уятак, айнытак, калган эште без этеп алып китербез дип уйлыйм. Халык уянырга тиеш. Бүгенгә безнең халыктың рухы һуңган. Эскелек бүтүрөп килә безнең башкорт халкын. Унан башкала мәсьәләләр бар инде әлбәттә, иң зур зыян шуннан. Мин дә шулай дип уйлайм. Менә был Салават көндәрен үткәрү. Монда безнең килүдән максаты шунда. Без үзебезнең борынгы йолаларды, борынгы тарихты, мәдәниятебезне онытмаска тиешбез. Шуны яшьләргә тапшырырга тиешбез. Бергәләп күрәтергә тиешбез. Кешене менә шундый. Чөнки бүгенге көндә күп кеше национальный герой икәнде белә, төп тарихты, төп нәмәне белмәй. Ентеғым, Фәйзи Гаскәров исемендәге Башкорт дәүләт халык биюләре ансамбле башкара.
Байрамдың күрке халыктың күңел байлыгыннан билгеләнә. Күңел өньялары иһә йырсыларның, бейүсләрнең, курайсыларның, үз осталарының, кыскаһы сәнгать әһелләренең талантында сагыла. Байрам күңелдәргә рухи адык бирә, яшәү емен, тормыш кадерен, изгелек төшенсәһен тәрәнерәк аңларга ярдәм итә. Шугаларда Салават Юлаевтың тууына 240 ел тулуды билдәләгән Иркен мәйданда сәхнә байрамдың йөҙөк кашына әүрелде. Рәсәй конкурсы лауреаты Вахид Хазаров. Башкорт халык йыры Ильяс. Better
халык сәскәһе биюе. Башкортстандың Салават премиясы лауреаты, Рәсәйдің һәм Башкортстандың атқарылган сәнгать хезмәткәре, халыкара конкурсның дөньяда иң оста кумытчысы Роберт Заһретдинов.
һәм Галимуссәләм премиялары лауреаты Рауил Бикбаев. Табырға дип қыраузарға яуап, алырға дип яңган ур хавап, шишмелерге сарсап килгән кебек, киләбез бит һиңә салават. Йыелабыз елда салаватка, тарта безне бында хак уран, татулыкка безне сакыра ул, батырлыкка безне сакыра. Сал Уралда гайяр яш салават, давылланып калкха яңынан, башкорт ирләренең кайһыларын алыр иде икән янына. Агуланган ер һуларын күреп, хызлаганда йөрәк яраһы, ошындагы кайһы егетләрне идерне тогыры яраны. Азмы Башкортстан балалары аерылып атай нигезеннән, башкортлыгын онытып барганы, башкорттарын юлып маңкортлыктан туплар иде микән олы йортка салаваттың сая фарманы. Йыелабыз елда салаватка, теләктәрне батыр кыл кабул, һинең гаскәреңнең сафтарына турып калырмын дип куркамын. Яңа быел салават турасында поэма.
батырдарды тудырган халык үзе лә үлемһез. Әмма шуны ла айрата әйтү кирәк. Салават Юлаевтың тарихи әһәмияте, уның көрәшенең мәгънәһе, халык язмышының хәтер мәлендә тарих майданына сыгуы, һәләтен, булмышын, акылын, белемен, халкының киләсәген курсылауга хезмәт итүе һәм шул юлда курбан булуы бары тик башкорт халкы яки шул усырда башкорт илен төяк иткән халыктар өсөн генә булһа, батырдың каһарманлыгы, язмышына төшкән бурысты үтәүдең зурлыгы, шәхесенең улылыгы гамәлдә өлгәшкәндән күпкә кайтыш булыр иде. Салават шәхесенең әһәмияте бер генә халык яки Рәсәй тарихы менән генә сикләнмәй, тотыш кешелек тарихына ингәнлеге, тотыш кешелек үсешенә йогынты яһай алганлыгы, тотыш кешелектең рухи талаптарына җавап биргәнлеге менән билдәләнә. Азатлык бәсен аңлаган, ирек кадерен белгән һәм әле буйындыркыдлыкка өлгәшкән Эстониянең ярын яуган диңгез бүген халыктар язмышы хакындагы тәрән уйга сумгандай тын калган. Әмма ул да мәле-мәле менән тарих битләрендәге дәһшәтле усырларны яңадан кисергәндәй яркы була. Ирек һөюче Салават менән уның атаһы Юлайдың гомеренең байтак өлеше ушында, Палдиски калаһында богауланган килеш үткән. Борын ул Рагервик дип аталган. Палдиски калаһында иң матур урамдарның беренә Салават Юлаев исеме бирелгән. Шул урамда батырдың һыны кәүдәләндерелгән. Салават Юлаев исемендәге мәктәп тә бар монда. Башкорт халкының каһарман улына багышланган музей эшләй. Өфөләле Салават урамы бар. Бына ул.
Уның кайда икәнен ошо урамда яшәүселәрдән башка белүселәр күп микән? Унлап өйдән торган ташландык бер урам. Бұл бақса касандыр Салават исеме менән аталгайны. Ошо урында батырдың бюсы бар ине. Хәзер исеме лә, бюсы ла юк. Өфө кала мэриянең элекке коммунистлары һаман булһа 1917-1930 елларда һагына микән. Октябрь исеме уларга бик кадерлеме? Халык күптән инде уны Салават проспекты итеп үзгәртүне таләп итә. Әмма халык үденә колак салусы гына юк. Тоталитар режим әле һаман тормышыбыздан китергә ашыкмый мәллә. Салават исеме барыбер горур яңгырай. Иң каты, иң фаҗигале усурларда үтеп, киләсәккә кыю бара. Салават халык күңелендә яшәй. Салават рухы үлмәгән икән, гаделлек тантана итәсәк.